أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita ke hadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukrillah, kita kembali dapat berkumpul di tempat ini dengan segala nikmatnya Allah yang Ia berikan kepada kita. Mudah-mudahan dengan berkah perkumpulan kebaikan kita ini, kita semua Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa mencurahkan rahmat yang banyak kepada kita. Mudah-mudahan kita semua dihindarkan dari segala bala musibahnya Allah, dan mudah-mudahan kita semua senantiasa Allah berikan kita keselamatan, kesehatan, keafiatan, dan semoga pula kita barataan dipanjangkannya umur dalam taat kepadanya Allah, dan mudah-mudahan kita barataan selamat di dunia ini, terlebih nantinya selamat di akhirat. Amin, Allahumma amin. Kemudian daripada itu, bismillahirrahmanirrahim. ثم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Sifat yang ke-20 yang wajib kita ketahui serta kita yakini, ada namanya mutakallimun, artinya yang berkata-kata, maka mustahil yang kelu dalilnya, yaitu dalil sifat kalam adanya. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwasanya senantiasa ia banyak membaca Quran dengan khusyuk dan dengan hormat dan dengan ta'zim, dengan tajwid, maka bukan dengan adu baca qiraat adanya. Sifat yang terakhir yang wajib bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala kita ketahui, ada namanya mutakallimun. Cuma semalam sudah kita kemukaakan di awal-awal, memang sifat Tuhan itu yang wajib kita ketahui itu batingkas, ada 20 sifat. Berarti kayaknya tuntung sampai di sini. Itu nang wajib. Inggih, amunnya secara umum sifat Tuhan tu kada terbatas. Di mana kata-katanya tiap-tiap sifat kepujian nang bagus-bagus itu ampun Allah. Nah, kaya itu. Inggih, jadi kada terbatas. Cuma nang terbatas itu kitanya aja nang mengetahui. Kitanya aja nang mengetahui dibatasi. Nang 20 ni gin kadang-kadang kada ingat. Leh. Nang 20 ni gin kadang-kadang kada taamalakan, modelnya baik jua ada pulang dah. Nah, inggih. Jadi kembali, jadi sifat yang ke-20, berarti kata-katanya terakhir nang wajib kita ketahui. Bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala ada namanya mutakallimun. Nah, inggih. Sifatnya Allah semakin kita mengaji sifatnya Allah, inggih, insya Allah semakin mengenal akan Allah. Macam itu. Nah, jadi tujuan kita tuh, kalau pang misalnya tuntung ini sudah, inggih tuntung nih pacangan ngalih karena ampih lah mengaji sifatnya Allah nang 20, jangan. Tetap aja dikaji karena pengenalan lawan Allah itu kada terbatas. Inggih, bahasa kitanya paham ini saparu, berarti belum barataan lagi. Kaji pulang kaina. Di manakah? Ya lah inggih, di manakah ada pangajian misalnya dibaca pulang misalnya sifat 20, kaji pulang. Inggih, jangan sampai kadang kita merasa, ah, sudah jua mengaji. Kenapa? Ini sifatnya Allah, inggih, pemahamannya bukan bahasa kita, pemakaiannya nang kaya macam kaya sumbahyang sudah. Istilahnya mun sudah paham berarti bisa sudah menggawi sumbahyang. Itu kalau fikih memang macam itulah. Inggih, kalaunya tauhid lah inggih, nang bujur-bujur tauhid artinya napa? Ketika kita mengenal Allah sabujuran-bujurannya. Nah, itu jadi itu kada terbatas kena. Makin mengaji kita makin bakanal lawan Allah, makin mengaji makin batahu lawan Allah. Nah, macam itu. Nah, inggih. Aja. Jadi mutakallimun artinya yang berkata-kata. Maka mustahil yang kelu. Nah, inggih. Jadi sifatnya Allah pulang adalah nang berkata-kata, berarti itu adalah ampunnya Allah. Nah, inggih. Dan jelas pulang memang itu ampunnya Allah. Kenapa garang? Karena amunnya sifat nang macam ini ampunnya makhluk, mungkin bahasa kitanya kadada nang makhluk ini barataan nang bisunya, ampun maaf. Lah, jakanya ampun makhluk. Jakanya ampun makhluk barataan ini kadada nang bahasa kitanya kada baisian mutakallimun. Cuma nyatanya banyak haja nang kada baisian mutakallimun. Nah, itulah. Inggih, dan nyatanya makhluk ini kadang-kadang bisa asalnya mutakallimun bapandir jua. Inggih, kena bisa jua hilang. Kenapa jadi hilang? Karena lain ampun kita. Nah, itu. Inggih, makanya insya Allah tadi, kalaunya urang nih bujur pengenalnya kepada Allah, inggih bujur mengaji sifat 20-nya, insya Allah ketika macam itu inya langsung aja ingat kepada Allah. Misalnya aja nang kaya perkataan tadi lain ampunnya, ampunnya Allah itu sebenarnya. Inggih, harta lain ampun kita, kekayaan itu ampunnya Allah barataan. Leh, inggih, lalu kita bisa yang mana ujar ulama bahwasanya kita ini diamanahi Allah. Kita ini barataan diamanahi Allah. Jadi apa haja barataan ini amanah. Arti amanah itu napa? Pinjaman. Dijulungi, disuruh kita menjaga, memelihara, itu amanah ngarannya. Kan kaya itu. Nah, apa nang di awak kita ini adalah amanah. Lah, yang mana harus dipelihara. Kaya mata itu amanah, talinga amanah, muntung amanah, batis dan sebagainya barataan amanah, harta amanah barataan. Lalu kita paham, oh, berarti ngaran amanah ini lain ampun kita. Inggih. Maksud lain ampun kita tuh berarti bisa aja diambil Allah, bisa. Gitu leh. Berarti bisa aja lah ditarik Allah karena seakan-akan seandai-andainya nanti selagi akan datang seorang asalnya baisian penglihatan lalu diambil Allah, kita kada boleh sarik. Dan kita kada boleh, bahasa kitanya tuh napa, hamuk. Kenapa garang? Karena lain ampun kita. Jakanya ampun kita, tasarah kita aja. Nah, macam itulah, jakanya ampun kita, tasarah kita. Apa ini ampun Allah. Nah, inggih, iya tadi. Kita mamaham di amanahnya Allah nih. Apa nang diberiakannya, inggih nang di awak kita, nyaman sadikit memikirakan. Tu barataan amanah. Artinya lain ampun kita. Dan Tuhan menjurungi itu pulang kada sajurung-jurungnya. Artinya Tuhan memberikan amanah, jar Tuhan dijaga. Dijaga tu maksudnya napa? Gunakan sagan kebaikan. Inggih, jangan digunakan sagan maksiat. Inggih, lalu kita maasi. Lalu kita patuh, kanapa jadi patuh? Ampun Allah pang, ampun urang pang. Jakanya ampun kita, jakanya nih ampun kita, bujur ampun kita tulin. Tasarah kita yang mamakai. Kita baisian kandaraan, kita baisian kandaraan. Inggih, kandaraan kita tu tasarah kita haja, handak kita ranjahan ka lubak kah, handak kita jampingakan kah, ya lah, inggih, handak kita rabahakan kah, tasarah ai, itu amun ampun kita. Amun ampun urang pang wani lah, kada wani. Jar urang, janganlah, jangan diranjahakan sambarangan, maandak jangan babarang haja didiriakan. Ya lah inggih, kena waktu apa mamarkir pulang babagus, kena inggih disimpani di rumah jar orang. Nyata banar kita tuh manggawi apa nang disuruh ampunnya. Karena lain ampun kita. Nah, kaya itu pemahamannya. Inggih, nang di awak kita ini lain ampun kita barataan, disuruh Tuhan supaya taat ibadah. Aturannya maasi pang. Karena lain ampun kita. Nah, ya lah inggih. Jadi macam itu kaina. Lah amunnya kita nih, insya Allah mudahan dengan berkah mengaji sifat 20 nih kita banyak ingat kepada Allah. Lah inggih, karena kita barataan ini lain Allah. Inggih, kita nih hamba, arti hamba tuh kada baisian napa-napa. Leh, kadada baisian napa-napa nang ngaran hamba, nang ngaran raja lawan hambanya. Di hamba tuh ampun raja barataan. Bahkan awaknya pun jaka bahasa kita diganali rajanya. Ya lah inggih, pamakannya raja, nang pakaiannya raja jua, diamnya raja jua, bahkan makan minumnya raja jua mambari. Nah, bahasa kita lalu hamba ngarannya. Nah, kita tuh macam itu mudilnya. Nah, lalu apa? Semakin kita kenal Allah, semakin kita mengaji sifat 20 itu di antaranya hikmahnya. Lah, karena orang nang dapat hikmah, hikmah tuh rahasia, rahasia, rahasia gawian Allah dan sebagainya, rahasia apapun itu didapat bagi orang nang bujur makrifat kepada Allah. Amun inya kada kenal lawan Allah bujur-bujur, inya kada tahu rahasia-rahasia. Nah, lah, nah inggih. Jadi dami itulah. Jadi kita makin mengaji sifat 20, jangan baampihan. Inggih, istilahnya balum paham damini, mudahan waktu nang kadua paham atau saparuh paham. Jadi mangaji tarus. Lah, inggih, semakin kita mengaji, insya Allah semakin kita kenal lawan Allah. Itu contoh tah. Nah, jadi itu contoh bahwasanya Tuhan itu memberikan segala-galanya, itu ngarannya amanah. Yang ngaran amanah lain ampun kita dan bisa diambil oleh Allah. Nang ngaran amanah disuruh Tuhan jaga, jangan digawiakan sagan maksiat, gunakan sagan taat ibadah, harus patuh kita. Kalau ini memandang amanah. Nah, inggih, memandang ampun kita tarus ti. Ya lah inggih, ini hartaku, ini awak aku, ya lah inggih, tasarah ku ai, kan macam itu kadang-kadang. Cuma mun kita memandang ini pemberiannya Allah, lain ampun kita, kita kawa pandir, cuma pandiran ini ampunnya Allah, berarti bisa aja Tuhan maambil pulang, udah macam itu. Nah lah, inggih, karena mutakalimun kita sudah paham. Mutakalimun itu yang berkata-kata itu ampunnya Allah tadi. Nah, inggih. Jadi kembali, artinya mutakalimun yang berkata-kata, maka mustahil yang kelu. Dalilnya yaitu dalil sifat kalam adanya. Nah, wa kallamallahu Musa taklima. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwasanya senantiasa ia banyak membaca Al-Quran. Nah, inggih. Jadi amalannya satu, ujar sidin. Lah, inggih napa, ketika kita sudah kenal dan meyakini Allah mutakallimun, bersifat yang berkata-kata, napa supaya nampak lawan kita, supaya nampak lawan gawian kita, keyakinan nih, Tuhan berkata-kata, mutakallimun, keyakinan kita nampak di amalan kita, napa? Yaitu banyaknya baca Quran. Nah, banyakin baca Al-Quran. Kenapa? Karena Quran itu kalamullah. Nampaklah di sana itu perkataannya Allah, walaupun sudah kita bahas di awal-awal nang mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis, inggih, Tuhan itu bersalahan bagi segala yang baharu, berarti perkataan Allah tuh memang mustahil kaya nang macam ada, itu mustahil. Lah, inggih, kalau pang Tuhan tuh bapandir bahuruf, mustahil. Tuhan tuh bapandir ada ayatnya, ada surahnya, mustahil. Bapang kaya apa? Ya, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Tuhan tuh bersalahan, jelas sudah kada sama. Cuma kita sudah, malam sudah membahas jua, kalau Al-Quran itu bentuknya demikian karena nabinya orang Arab, lalu bahasa Arab. Lah, inggih. Adapun perkataan Allah nang sabujurannya itu hanya Allah aja nang tahu. Nah, macam itu. Lah, nah, inggih. Nah, jadi kembali, jadi amalannya kita supaya menampakkan Tuhan itu berkata-kata, yaitu Al-Quran. Banyaki baca Al-Quran. Nah, inggih. Jar Rasulullah napa? Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabih. Jar Rasulullah, baca olehmu akan Al-Quran, maka bahwasanya Quran yang kita baca tadi itu adalah nantinya datang pada hari kiamat sebagai penolong bagi orang yang katuju membacanya. Nah, jadi ada panolong bagi kita. Dan sabarataan ibadah itu secara umum kan panolong, itu secara umum. Cuma yang jelas Quran tadi. Lah inggih, karena ibadah-ibadah kita itu kaina di alam akhirat, inggih di hari kiamat, itu sebagai panolong bagi kita, bahkan mulai dalam kubur sudah manolongi. Lah, inggih balum lagi padang mahsyar balum, inggih titian siratal mustaqim balum, mizan balum, amal ibadah ini manolong tarus. Ya lah, inggih. Ya nang apabila kita meninggal dunia, tiga nang maumpati jar Nabi. Napa nang maumpati tiga? Kaluarga maumpati, harta maumpati, amal maumpati, tiga macam tarus nih. Siapa aja nang mati itu tiga macam. Nang maumpati kaluarganya ada. Leh, inggih, hartanya ada jua. Arti hartanya tuh nang bahasa kitanya amun bamutur, mutur maatar. Urang manalakin lawan duit jua tuh hartanya berarti tah. Lah inggih. Nah, kaina nang katiga amalnya umpatan jua. Cuma apabila sudah tuntung dikubur, dua bulik satu nang batahan. Siapa nang bulik? Jelas kaluarganya kada mungkin batahan di situ. Inggih, biar nang bajanji sahidup samati ya, tetap ai jua. Inggih, kada hakun jua dikubur badua, kada hakun. Kada hakun. Lah inggih, pandahuluan bulik bisa jua. Ya lah inggih. Inggih, harta nang banyak nang tuhuk mangumpulakan, tuhuk mangumpulakan nih. Ya lah inggih, saumuran mangumpulakan harta haja, sakalinya kada tabawa jua. Inggih, salam tiga lambar kain haja sakalinya lalakian nih nang tabawa. Modelnya tah, sakalinya napa bulikan jua. Ya lah inggih, nang banyak tadi harta bulikan jua. Sakalinya ada nang batahan, siapa? Amal. Han, berarti manolong amal berarti. Nah, inggih. Jadi jaka bahasanya jar, napa, jangan sampai amal ibadah ini dianaktiriakan. Istilahnya tuh napa? Kada dihatiakan. Leh, inggih, itu pemahamannya. Jangan sampai kada dihatiakan. Kenapa? Karena ini sakalinya mangawani kita. Amun di dunia ni nang kaluarga, harta mangawani kita paling 60, 70 tahun lah mangawani kita tah. Inggih, amun sudah itu pang ampihnya mangawani kita. Nah, inggih, harta bulikan inya. Inggih, kaluarga bulikan inya. Siapa nang mangawani lagi? Amal tadi. Jadi amal nang dikawani, jangan sampai kada dikawani. Artinya mulai di dunia banyaki baamal. Ini kawan kita kaina. Nah, inggih. Nah, jadi antaranya napa amal ibadah nang pacangan manolong kita adalah membaca Al-Quran. Lah, inggih. Banyak hadis Nabi lah, di antaranya Nabi, "Afdalu ibadati ummati tilawatul Quran." Seafdal-afdal ibadah hambaku, umatku adalah membaca Al-Quran, jar Nabi lah. "Khairukum man ta'allamal Quran wa 'allamah." Nah, inggih, sebaik-baik kamu adalah orang nang melajari Al-Quran dan yang balajarnya. Nah, jadi bagus. Nang malajari Quran bagus, nang malajari lawan Quran bagus. Lah, inggih. Jadi jangan sampai kita nih lah, inggih, apa, kulir belajar Al-Quran, jangan sampai kulir melajari urang Al-Quran. Kenapa garang? Karena banyak banar pahalanya. Leh, inggih, seandainya nih kita ada ilmu, ilmu baca Al-Quran, dilajari urang baca Al-Quran sahurup haja, bisa urang tuh bisa. Misalnya kaya kita nih, paguruan kita, paguruan kita tuh luar biasa. Kenapa luar biasa? Sidin malajari kita baca Al-Quran, alhamdulillah bisa. Jadi tiap-tiap bila mana kita membaca Al-Quran, sabab kita belajar lawan guru kita tadi, dapat jua pahalanya sidin, masya Allah. Luar biasa. Jasanya ini ganal padahal. Lah, inggih, cuma kadang-kadang napa kada tapi tahirani lagi siapa paguruan membaca Quran bahari, kada tahirani lagi bahari. Saurang pang sudah sakulah tinggi, saurang sudah dihormati orang, saurang sudah seandainya tah jadi guru, bah, kada tahu lagi lawan paguruan nang baca Quran bahari, paguruan nang alif ba ta bahari kada main lagi. Saurang di tangah rumah, di tawing halat duduk. Paguruan tadi pang napa di pulatar sidin. Nya kaya itu haja pang, kada mau banaik pangkat sidin. Mulai bahari membaca Iqra gawian, malajari urang nih. Inggih, mulai saurang sampai anak saurang dilajari sidin. Nah, ini nang kadang-kadang hati-hati nang istilahnya, napa ilmu kita kurang berkahnya, napa kurang menghormati lawan jasa paguruan. Nah, inggih maras sidin. Bila inggih kada tatahu lagi, jangan, jangan. Nah, ini jasanya ganal banar ini. Jasanya ganal banar, luar biasa. Nah, jadi kembali. Nah, jadi apa amaliannya, napa banyaki membaca Al-Quran tadilah. Nah, inggih yang nyata rutin mun kawa. Usahakan rutin biar kada banyak. Inggih, kada nang harus misalnya nang sehari itu sajuz, itu kebanyakan sako. Ulun pang kebanyakan sajuz. Lah inggih, nah aja barang misalnya satangah lambar, cuma rutin. Inggih, atur waktunya, umpama misalnya sasal maghrib isya kusung nih, rutin baca Quran satangah lambar tuh kada lawas. Ya leh, inggih. Nah, inggih, rutin baca Quran biar sadikit ha. Inggih, insya Allah kalaunya rutin dibaca, apa hakun haja khatam. Inggih, hakun haja khatam. Inggih, nang 6666 ayat. Itu ayat Quran tuh 6666 ayat. Seandainya kita rutin membaca, misalnya tuh rutin membaca berapa sehari, kada usah banyak-banyak. Inggih, dua ayat haja sehari seandainya. Inggih, dua ayat sehari kita nih membaca nih. Ya lah, inggih. Insya Allah kurang lebih 20 tahunan tamat haja. Hitung ja. Leh, inggih. Insya Allah 20 tahun tamat haja. Daripada, inggih, daripada sehari sajuz membaca, sehari sajuz membaca, oh, maharat jua nih. Inggih, cuman apa? Kaina hahalatnya tahun kaina pulang. Jauh banar. Inggih, itu kada mau tamat itu. Nah, inggih, jadi kada apa, yang penting kita nih rutin, namun kawa biar sedikit ha. Inggih, ya itu punya dua ayat itu kisahnya haja pang kadikitan itu. Lah inggih, saapang ada Yasin wal Qur'anil Hakim. Sadaqallahul azim. Duh, lawas membuka pada membaca. Mencari halamannya lawas banar udah, yang baca sedikitannya. Inggih. Nah, yang penting napa? Rutin kawa. Nang jar Nabi, "Ahabbul a'mal indallah adwamuha wa in qalla," au kama qala Rasulullah. Jar Nabi napa? Nang paling dicinta oleh Allah amal ibadah napa? Mudawamahnya, artinya rutin kawa manggawi, wa in qalla, sakalipun sadikit, apalagi banyak. Sadikit haja amalannya, duha dua rakaat haja duha, artinya kan delapan rakaat nang afdal nih. Nah, inggih, dua rakaat haja cuma rutin kawa, bagus. Lah inggih, bagus itu. Nah, inggih. Lawan macam itu jua pian lah, melatih nafsu kita nih, melatih gawian ibadah nih mulai di bawah dahulu. Macam itu kaya basidakah, jangan langsung 10.000, jangan. Maksud jangan tuh napa? Asa kahilangan kaina. Kebanyakan. Ya lah inggih, baik ditating, dipikirakan, jangan nukar pintol 10 biji ya menurut aja. Kebanyakan, kenapa? Balum dilatih. Latih dahulu nang mulai nang berapa paling dikit duit ini berapa? 2.000 jar, inggih. 1.000-nya hancur dah ya lah, inggih. 2.000 lah. Nah, inggih. Latih dahulu basidakah 2.000. Nah, inggih, sudah nyaman 2.000, jangan aku jar mudawamah di 2.000 haja jar. Kada maksudnya kaya itu. Aku istiqamah di 2.000 haja jar. Misalnya tah, jangannya dilatih, dikena dibanyaki pulang. Ya lah, inggih, sampai kena 2.000 tuh bah, asa kada marasa mambari itu 2.000 tuh biasa sudah. Macam itu pian. Kaya bahari sakulah kaya itu dilajari. Bahari ti ada haja nang 200 duit leh. Inggih, 500 banyak haja bahari. Itu pang nang bagamatan dahulu inggih. Kena nyaman 2.000, tambahi pulang kena inggih ada 4.000, ada lima, seterusnya sampai nyaman. Insya Allah nyaman pian, artinya tabiasa sudah babarian macam itu, kada lagi bakalangan di hati. Nah, itu caranya. Ngarannya napa? Riyadhah. Apa bahasa kitanya latihannya tah? Nah, kaya itu jua baca Al-Quran lah. Nah, inggih dilatih jua lah, biar sadikit cuma rutin. Nah, macam itu. Nah, cuma tadi ada catatannya jar sidin, membaca Al-Qurannya apakah sekadar membaca kah? Jangan, dengan khusyuk. Nah, tambahannya di sini. Lah, inggih. Artinya supaya ada kita ini nilai kenal lawan Allahnya, nilai kita ini baisian tauhid, baisian ma'rifat kepada Allah, membaca Quran tuh khusyuk. Ya lah. Artinya ingat lawan Allahnya. Ingat lawan Allah, Allah nang berkata-kata, Allah nang kuasa, nah Allah nang penyayang pengasih, Allah nang memberi rezeki. Nah, ingat lawan Allahnya ketika membaca Al-Quran, itu khusyuk ngarannya. Nah, macam itu. Lah. Nah, inggih, jadi kayak ini. Ujar ulama, nang ngaran ingat kepada Allah itu ada empat cara supaya kita khusyuk nih. Lainnya khusyuk itu pian kada kawa, inggih, kada kawa dipaksa. Bahasa kitanya kada kawa, maksudnya dapat khusyuk lah amunnya kita manggawi ini kada tentu. Karena khusyuk itu jar Imam Ghazali samaratul iman. Inggih, khusyuk itu napa? Buah dari iman. Amun kita nih iman bagus, iman kuat di dada, insya Allah timbul khusyuk karena buah. Buah iman. Nah, jadi amunnya iman ada, insya Allah timbul khusyuk. Amun khusyuk ngalih banar, berarti perkaranya iman kada kuat kita nih. Nah, manguatakan iman ya apa? Ilmu tauhid. Hanya jadi pantas saja berhubungan taros nih. Biar memang baca Quran haja dibaca, kalau wan iman khusyuk tetap. Apalagi sembahyang, cuma imannya kuat tetap ai khusyuk jua nyaman. Nah, itulah. Nah, inggih. Jadi kembalilah. Jadi nang ngaran khusyuk itu memang ada kaitannya lawan iman. Nah, khusyuk jar ulama, ingat lawan Allah itu ada empat cara. Pertama dengan cara napa? Membaca. Bujur. Kita lah membaca, ya lah inggih. Misalnya napa? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu kan zikir nih. Dengan kita mengucap la ilaha illallah, lalu ingat kepada Allah. Kan macam itu berarti dengan membaca. Nah, inggih. Kenapa garang? Karena amun badiam aja kada tapi ingat. Inggih, apalagi kita nang orang awam nih, nang anjurannya orang awam itu anjurannya inggih amal ibadahnya tuh basuara, pantas saja karena orang awam itu amun kada ada basuara kada taka dalam hati, kada masuk. Inggih, jadi harus basuara. Nah, lah inggih lalu ama masuk ke dalam hati bujur. Nah, inggih. Jadi dengan membaca bisa ingat kepada Allah. Nah, macam itu. Inggih. Yang kedua dengan maknanya. Jadi bagus saja kita maknanya tuh, napa misalnya la ilaha illallah, napa maknanya la ma'buda bihaqqin illallah maknanya. Nah, dengan mengaji maknanya lalu ingat kepada Allah, berarti pahamnya. Leh, inggih. Nah, lalu apa nih yang ketiga? Inggih, napa dengan merasakan cuma dipaksa. Jadi ingat lawan Allah, kita itu bisa jadi paksa-paksa. Arti dipaksa tuh napa diusahai. Diusahai supaya ingat kepada Allah, dipikirakan napa supaya nang kawa maingat Allah. Oh, aku ni baisian harta nang jelas datang dari Allah. Allah Maha Pemurah. Inggih, dasar Allah Ta'ala memberi rejeki khusus lawan aku. Aku baisian awak disihatakan Tuhan tuh ngarannya dipaksa. Paksa memikirakan Allah tuh dipaksa. Jadi kita kada kawa nang mahadang aja, bisa dipaksa. Nah, diulah-ulahi. Ya lah inggih, diulah-ulahi kan kita diusahakan ngarannya ingat lawan Allah. Itu cara yang ketiga. Nah, cara yang keempat napa? Merasakan ingat kepada Allah tanpa diusahai. Kalau orang sudah biasa, langsung aja ingat kepada Allah. Apa nang dilihatnya langsung ingat kepada Allah. Ya lah, apa nang terjadi langsung aja ingat kepada Allah. Nang nyaman syukur inya, nang kada nyaman sabar inya, langsung aja. Itu orang sudah terbiasa tanpa diusahai. Nah, ada jua macam itu. Nah, ya lah inggih. Jadi macam-macam caranya. Amun kita inggih misalnya dengan cara membaca bagus kita. Ya lah inggih, dengan paham maknanya bagus, dengan diusahai bagus, usahai. Nah, inggih. Nah, jadi dengan khusyuk tadi. Nah, inggih. Nah, inggih kadang bahasa kitanya tuh inggih kusung hati asal membaca Quran haja belum. Nah, inggih jadi tambahi lagi supaya kita kawa mengamalkan Quran dengan iman, yaitu khusyuk ketika membaca Al-Quran. Napa lagi? Dan dengan hormat. Nah, artinya hormat itu napa? Beadab. Leh, beadab. Kita membaca Quran tuh beadab. Nang bahasa kitanya tuh napa? Apa, bapaandakan jua lah. Jangan bahasa kitanya Quran disamakan lawan buku biasa, jangan. Lah inggih, Quran tuh macam-macam. Yasin tuh Quran jua pian lah. Jangan dipaham karena Yasin tuh kaya lain Quran. Lalu kaina maandak Yasin nih bebarang haja di lantai lah, takipai lah, tambah nu kadang-kadang di atasnya wadai lah. Ya leh, misalnya tah. Ya leh, itu kaya biasa haja. Jangan, adalah dihormati. Kanapa garang? Karena ini adalah kalamnya Allah. Dihormati. Jangan karena inggih kan kita rancak kadang-kadang orang di lantai lah, karena taadat. Inggih kada apa-apa pang, misalnya kadada niat di hati mahinaakan. Karena memang sudah adat mulai baharian kaya itu kan. Ampun maaf, ada kadang-kadang adat jaka ibaratnya tuh kada, mun kada mahinakan kada, cuma adat sudah biasa di lantai itu biasa haja. Kadang-kadang leh, nah inggih, amun kada niat mahinaakan kada badusa, amun niat mahinaakan bisa badusa pian. Badusa. Niat mahinaakan tuh maksudnya baya nang kaya itu kada apa jua kalo. Nah kan itu mahinaakan berarti. Nah inggih, baya kartas biasa sama haja nang lain jua, itu mahinaakan berarti. Jangan. Nah inggih, macam itu. Ilmu kah kaya itu jua pian lah. Nah kita ni baisian kan kitab. Itu kitab tuh termasuk daripada orang nang mahormati ilmu adalah memuliakan kitab nang ada ilmunya jua. Leh, inggih jangan kayanya kita, walaupun misalnya lain Quran jua. Napa ini ngarannya kitab fikih. Lain Quran jua, cuma kitab tauhid sifat 20. Kita hormati, kenapa jadi dihormati? Karena kita menghormati apa nang berhubungan lawan ilmu, itu cara kita mendapat ilmu. Nah, kalau pang misalnya tah kita nih kenapa misalnya jadi pina pambabal banar. Nah, inggih bisa tuh lawan ilmu kurang hormat. Lawan apa nang bahubungan lawan ilmu kurang hormat. Nang bahubungan lawan ilmu tuh bukan ilmu haja, gurunya. Tuh, inggih kitabnya. Nah, itu bahubungan dah. Ya lah inggih, bahubungan dah barataan dah. Nah, inggih. Nang kalau di kitab itu pian mambuka lambaran kitab ilmu nih, inggih gin diapiki, jaka bahasa itu jangan kagancangan nang prok itu jangan. Inggih bagamat tuh, itu tuh adab di kitab kaya itu tuh, bagamat mambukanya aja bagamat itu baadab banar. Pantas haja orang alim-alim, pantas haja orang ilmu baruruk diberi Tuhan, baadab. Lawan kitabnya baadab, lawan paguruannya baadab, manuntut ilmunya baadab orang. Inggih, kada nang misalnya kurang adab tah. Kada, baadab. Lalu apa? Ilmu dapat jua. Banyak jua dapat, berkah jua ilmunya. Nah, ada kita ni kadang-kadang kurang adab. Lah inggih, lawan paguruan kadang-kadang kurang hormat, bahkan wani lawan paguruan leh. Nah inggih, lawan buku kitab nih, misalnya ilmu sambarangan, waktu mangajinya kada baadab dan sebagainya, lalu kurang dapat ilmu. Inggih, dapat jua ilmu, cuma kada taamalakan. Pulang tah. Leh inggih, makanya ujar orang, jar ulama, nang paling banyak ilmu nang kada taamalakan, padahal orangnya sakulah, padahal orangnya mangaji, inggih, cuma kada taamalakan. Kanapa garang? Karena banyak katulahan lawan paguruan. Inggih, itu di antaranya tah. Inggih, pabila katulahannya, Allahu a'lam, ketika manuntutnya kah, atau kada hormat lawan paguruan kah, atau wani lawan paguruan kah, lalu katulahan, kata-katanya bahari katulahan ngarannya. Inggih, cuma katulahannya kada kaya nang kaya di kisah pang, nang buris parut, batis sakit, kada macam itu. Katulahannya napa? Lebih daripada itu napa? Ilmu kada babarkat. Han, ilmu kada babarkat tuh kita tiap hari sakulah, tiap minggu manuntut ilmu, rancak manuntut ilmu, cuma kada taamalakan, kada babarkah berarti itu. Nah, ada tuh berarti lawan ilmu ni kita ni kurangnya. Napakah waktu mangaji kah kurang baadab, lawan ilmu kah kurang hormat dan sebagainya. Nah, kita koreksi ya. Itu di antaranya tuh sebabnya tah. Nah, yang jadi penting kita hormat tuh penting banar. Penting banar. Paguruan kita tuh jangan sampai nang jar orang bahari itu napa, sampai baucap itu bakas guruku. Bah, itu kada baadab tah. Lah inggih, itu kada baadab tuh, berarti mun bakas tuh ampih berarti. Inggih, jakanya kawa tuh, jakanya ampih tuh bulikakan ai ilmu sidin, kawa kah? Bah, kada kawa lagi am. Nah, makanya kada baampihan berarti jadi paguruan. Kanapa garang? Karena ilmu nang kita dapat kada kawa dipacul lagi. Kalau pang kawa dipacul, diburahai pulang, mana dapat lawan sidin, bulikakan pulang aja ampih jadi guru. Artinya ampih jadi paguruan kita tah, misalnya tuh handak maampih jadi paguruan, handak mamadahakan bakas, paculi pang ilmu nang di waktu dibariakan sidin, kada kawa. Mun kada kawa berarti kada kawa baampihan kita. Tetap guru selamanya. Nah, cuma itu. Biar guru. Apa tadi? Baca Quran ha, biar guru nang alif ba ta iqra ha, tetap ai guru kita jua. Nah, hati-hati ta. Amun kurang hormat lawan ilmu, kurang hormat lawan apa nang bahubungan lawan ilmu, bisa kada dapat berkah ilmu lah. Nah, inggih. Inggih, jadi kembali dengan hormat membacanya beadab. Lah, apalagi dengan ta'zim. Nah, pulanglah ta'zim, kenapa kita besarakan? Inggih, ta'zim itu membesarakan artinya. Karena ingat, ini adalah kalamnya Allah. Nah, inggih. Dan dengan tajwid. Nah, pulang ini penting nih. Tajwid itu penting dan karena bahasanya Quran itu ada hak. Quran itu ada baisian hak yang mana haknya harus kita tunaiakan. Napa hak Al-Quran? Dibaca dengan benar. Itu hak Quran. Amunnya kada benar, kada bujur kita membaca Quran, bukan pahala yang didapat, malahan dosa. Kalau pahalanya satu huruf, satu pahala, satu kebaikan. Inggih, dua huruf, dua kebaikan. Amun tasalah pang, bisa jadi satu dosa. Amun tasalah. Leh, inggih. Nah, makanya tadi balajar. Jangan dipaham, karena mun sudah mendangar ada hak-hak Al-Quran, baya mendangar amun tabaca Quran bagus, bapahala. Amun kada bagus pang badusa mendangar macam ini, pian kulir baca Quran jadinya. Salah ta? Salah. Kalau bang, aku ja kada wani baca Quran mun macam ini. Kenapa? Karena aku merasa banyak banar salah. Misalnya tah, inggih, di mana buktinya? Ketika mangaji lawan paguruan, mun di rumah sabujur haja pang. Misalnya, cuma mun waktu mangaji lawan paguruan, rancak ditagur sidin, berarti banyak salah. Baik pahanti mangaji Quran, baik mampih membaca Al-Quran, kalau pina banyak dosa tuh tasalah kaya itu pemahamannya. Pemahaman nang bujur macam ini, inggih, kita disuruh bagus membaca Quran, kayapa supaya bagus? Itu nang paham. Inggih, bukan jaka bahasa mahindari daripada kalu pina salah, jangan. Ya nang orang misalnya baibadah, aku ja mun baibadah kaina busia ria, busia ria. Inggih, pemahamannya lalu apa? Dipahamnya berarti aku ni asa kulir tia baibadah, kalu pina ada ria, mun ria kaina ka naraka gugurnya. Ya lah, inggih, amun ria kaina ibadahku hancur kaina. Lalu apa? Kada baibadah. Ya, lalu kada basidakah dan sebagainya karena takutan ria. Nang bujurnya itu pemahamannya baibadah, baibadah. Cuma hati dijaga bagamatan supaya jangan ada ria, itu nang bujur. Inggih, nang ujar orang bahari itu aja bausaha, duit ulihan atau kada kulihan kada papa, yang nyata bausaha, paling kada ulihan paluh dahulu. Itu orang bahari itu bujur ta. Ini kada, bah, jangan kaya ini jar, bisa kada ulihan maunjun. Inggih, pina banyu dalam misalnya dan sebagainya, aja jaka tulak ha, tulak ha, ulihan kada ulihan. Ya kali, misalnya kan macam itu. Ini kada, nyata dulu amunnya kada tulak nyata kada kulihan. Inggih, itu nyata dulu. Ya pemahamannya, aku ja takutan banar baibadah nih kalau pina ria dan sebagainya, kada ikhlas kaina ka naraka jua. Itu pemahamannya. Inggih, urang nang baibadah nih, inggih, urang nang baibadah jan misalnya kada tantu salamat, apalagi nang paibadah, apalagi nang kada baibadah. Itu nyata dahulu pemahaman kita tah. Urang baibadah lah, inggih, puasa, sumbahyang, bazakat dan lain-lainnya, inggih, nyatalah salamat, kada tantu jua pang bujur kalau ada ria dan sebagainya. Bapang nang kada paibadah pang. Amunnya urang nih bausaha, memang kada tantu sugih. Amun kada bausaha pang, nyata pang kada sugihnya. Nah, kan pemahaman kaya itu kita salah paham kadang-kadang lah. Makanya kita bagus balajar, manuntut supaya pahamnya pas. Lah, inggih, nang man aradallahu khairan yufaqihu fiddin. Nih, nang apabila Allah Ta'ala menghendaki lawan seseorang hamba, Allah Ta'ala pahamakan dalam agama. Nah, itu bagus tuh. Inggihnya banyak kadang-kadang memaham saurang lah, ya kada baguru. Inggih, barang siapa memaham ilmu kada baguru, siapa gurunya? Syaitan lah. Nah, inggih. Nah, kembali. Jadi dengan ta'zim tadi dan dengan tajwid tadi lah. Nah, inggih, tajwid lah, inggih. Hukum membaca Al-Quran sunat. Cuma ketika membaca Al-Quran hukumnya wajib bertajwid. Nah, macam itu ringkasnya kaya itu. Inggih. Jadi mengaji ilmu tajwid itu perorangan wajib. Kanapa bisa dikatakan mengaji ilmu tajwid perorangan wajib? Kada kawa kada. Karena kita di dalam sembahyang tabaca Al-Quran. Pian sembahyang, nyata banar sembahyang. Ya lah, inggih Islam baiman balik berakal, nyata sembahyang. Inggih lima kali sehari sembahyang. Jadi amun kita kata-katanya, aku ja kada tabaca jua pang Quran, jarang jua tabaca Quran, lalu kulir mengaji tajwid, itu pemahamannya salah. Karena ketika kita sembahyang, Quran habis banyak dibaca dalam sembahyang. Kalaunya kita pasti tabaca Quran dalam sembahyang, kita pasti tabaca Quran, berarti kita harus wajib jua mengaji tajwid. Nah, jangan dipaham kaina kita lah kada mengaji lagi membaca Quran, misalnya mengaji pian, mengaji. Inggih, di mana ada waktu mengaji. Inggih, tadi kita datangi gurunya atau gurunya kita datangakan ke rumah dan sebagainya, mengaji. Anak bisa mengaji lawan anak, laki bisa mengaji lawan laki, inggih bini bisa kita jagakan lawan bini, kada apa-apa ai. Ya lah, inggih, kada apa-apa ai. Nah, inggih amunnya kada bisa, datangakan urang, suruh ke mana, ke mengaji jua, bagus haja itu. Nah, inggih, yang nyata dulu bertajwid. Nah, inggih, maka bukan dengan adu baca qiraat adanya. Jadi kalaunya kita membaca Quran dengan apa, khusyuk, dengan hormat, dengan ta'zim, lawan tajwid pulang. Ya sidin jangan sampai membaca Al-Quran itu apa, digunakan sagan adu baca. Nah, inggih berarti sidin lah ini umpatan jaka bahasa kitanya tuh kada membulihakan diadu-adu, dilumba-lumbaakan. Pintangan situ dulu lah. Nah, ini inggih karena kita banyak baisian paguruan ini bagus. Baisian paguruan tuh banyak. Inggih karena banyak baisian paguruan banyak ilmu. Inggih jangan sampai kena mun paguruannya saikung badua haja, itu pang nang kulihan. Iya nang man qalla ilmuhu kasura i'tiraduhu. Amun sadikit ilmunya banyak menyalahakannya, ini ituannya haja. Coba ka sini mangaji, ka situ mangaji. Ya lah inggih, ke mana-mana mangaji, ada pengajian yang bagus, kaji gitu lah. Lalu banyak ilmu, nah banyak pemahaman. Nah inggih. Jadi pemahaman yang pertama nang kaya sidin berarti inggih kada apa, kada maanjurkan, kada membulihakan Quran itu dilumba-lumbaakan. Sidin termasuk guru sekumpul, termasuk leh, termasuk. Nah inggih. Cuma kaina inggih dengan niat dan tujuan inggih bisa nang bagus kaina niatnya, tujuannya bagus, bisalah dibulihakan pulang. Inggih. Jadi ada dua ulama, misalnya ada dua pendapat, ada nang membulihakan di apa, dilumba-lumbaakan, berarti umpat membulihakan. Alasannya ada. Ada nang kada membulihakan Quran jangan dilumba-lumbaakan. Inggih, alasannya pun ada. Bujur kaduanya, bujur. Nah, nang kada membulihakan dulu kaya di kitab sidin nih. Kanapa jadi kada dibulihakan lah inggih Quran dilumba-lumbaakan? Karena inggih ketika orang nang ada lumba pasti ada lah di hatinya itu napa, handak lebih pada orang lain. Handak manang lah, inggih urang mudahan jangan bagus lah. Nah berarti kan ada hiri dengki, ada sombong kaina dan sebagainya, ada ria, ya leh. Nah berarti kan manggawi ibadah cuma sumber daripada apa? Maksiat. Nah macam tadi dan lain-lainnya. Berarti napa? Jadinya natijahnya kada dibulihakan. Itu alasan yang urang kada membulihakan. Adapun nang membulihakan apa? Supaya menjadi syiar agama. Kan rami agama jadinya. Inggih, syiar agama bagus jadinya agama, maka dibulihakan. Jadi terserah aja. Lah inggih, nah, umpatan nang membulihakan ini pang niatnya syiar agama, artinya supaya agama ini bagus, rami, wantar ke mana-mana, lalu dilumbakan, bagus kan orang belajar Quran, orang belajar membaca Al-Quran, bagus dan sebagainya kan bagus juga. Kalau niatnya macam tadi, amun niatnya nang misalnya nang pendapat yang pertama karena napa ada sombong di sana, ada ria di sana sebagainya, bahkan ada kadang-kadang hiri dengki dan sebagainya. Amun manang sombong, mun kalah pang sakit hati dan sebagainya. Nah itu kada boleh. Nah inggih. Nah jadi itu amaliyahnya bagi orang nang mengamalkan daripada sifatnya Allah mutakallimun tadi. Nah inggih. Nah jadi habis adalah sifat nang wajib bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang 20 sifat. Mudah-mudahan harapan kita, kita kawa meyakininya, mengimaninya, dan mudah-mudahan kita kawa mengamalkan di kehidupan kita di dunia, dan mudah-mudahan kita dapat berkahnya sampai ke akhirat. Amin. Allahumma amin. Wallahu a'lam.